Hrơi anai hrơi tlâo, hrơi Khua tal pă amăng bơyan 40 hrơi. Tui tơlơi klă Yôhan 5, glông 17 truh pơ 30. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ama Kâo truh pơ tŭ ta anai dŏ mă bruă, anŭn Kâo mă bruă mơ̆n. Yua anŭn ƀing Yuđêô grŭn sem hloh dơ̆ng kiăng kơ pơdjai Yêsu Khua. Yua kơ ƀu djơ̆ Ñu kơnơ̆ng kơ gŏ hrơi Sabat ôh, samơ̆ khĭn iâu Khua Yang Adai Ama Ñu dơ̆ng, lăng Ñu pô tŭ kơnar hăng Khua Yang Adai. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, Ană ƀu dưi ngă hơgĕt hơgĕt ôh mơ̆ng Ñu pô, pă Ñu ƀu ƀuh Ama ngă laih. Yua hơgĕt Ama ngă, Ană ngă hrup tui anŭn mơ̆n. Kơyua Ama khăp kơ Ană, laih anŭn pơƀuh kơ Ană djŏp bruă Ama ngă, hăng Ama pơƀuh kơ Ană hơdôm bruă prŏng prin hloh dơ̆ng. Gih lăng hling ček čuăk kơ tơngia, kơyua kar hiư̆m Ama pơtơgŭ ƀing djai, hăng brơi kơ gơñu dưi hơdip, tui anŭn mơ̆n Ană pơhơdip brơi kơ hlơi pô Ñu kiăng. Yua kơ Ama ƀu phat kơđi hlơi ôh, ƀiă dah djŏp bruă phat kơđi Ama jao brơi laih kơ Ană, kiăng kơ abih bang pơpŭ kơ Ană, kar hăng gơñu pơpŭ kơ Ama. Pô ƀu pơpŭ ôh kơ Ană, ñu ƀu pơpŭ lơi kơ Ama, Pô pơđar laih Ană. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, pô hmư̆ hiăp Kâo hăng đaŏ gưt kơ Pô pơđar laih Kâo, ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hăng huăi nao pơ anih phat kơđi ôh, samơ̆ găn laih tơlơi djai truh pơ tơlơi hơdip. Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, amra truh mông, hăng jing tŭ ta anai, ƀing djai amra hmư̆ hiăp Ană Khua Yang Adai, hăng hlơi hmư̆ laih amra hơdip. Kơyua kar hăng Ama hmâo tơlơi hơdip amăng Ñu pô, Ñu brơi laih kơ Ană hmâo tơlơi hơdip amăng Ñu pô tui anŭn mơ̆n. Hăng Ama brơi laih mơ̆n kơ Ană kơdrưh dưi phat kơđi, yua kơ Ñu yơh Ană, Pô Ană Mơnuih. Gih anăm lăng hling ôh kơ tơlơi anŭn, yua kơ amra truh mông, abih ƀing pô dŏ amăng pơsat amra hmư̆ hiăp Ñu hăng tơbiă. Ƀing pô ngă hiam pioh tơgŭ hă kiăng kơ hơdip, ƀing pô ngă sat pioh tơgŭ kơ tơlơi kol kơđi. Kâo ƀu dưi ngă hơgĕt hơgĕt ôh mơ̆ng Kâo pô. Kâo phat kơđi tui hluai anŏ Kâo hmư̆, hăng tơpă bruă Kâo phat kơđi. Yua kơ Kâo ƀu sem ôh tơlơi Kâo kiăng, samơ̆ tơlơi Pô pơđar laih Kâo kiăng. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, sĭt tơmơ̆ ta phrâo hmư̆ hiăp tơlơi klă Yôhan mă mơ̆ng glông 17 truh pơ 30 anai. Sĭt mơ̆ lu ƀing Yuđêô ñu ƀu đaŏ gưt ôh kơ Yêsu Khua. Yua kơ Yêsu Khua Ñu laĭ anŭn, samơ̆ Yêsu Khua Ñu laĭ anŭn, Ama Kâo truh pơ tŭ ta anai dŏ mă bruă, Kâo mă bruă mơ̆n. Yua anŭn ñu ƀing Yuđêô ñu laĭ anŭn, ñu grŭn sem kiăng kơ mă pơdjai Yêsu Khua. Yua kơ ƀu djơ̆ Ñu gŏ hrơi Sabat ôh, samơ̆ Ñu khĭn laĭ Ñu, yua Ñu pô dơ̆ng anŭn Ñu tŭ kơnar hăng Khua Yang Adai. Yua anŭn ƀing Yuđêô ñu ƀu đaŏ gưt kơ Yêsu Khua jing Ană Khua Yang Adai. Ñu laĭ Yêsu Khua, yua Yêsu Khua jing tơkeng ƀơi lŏn tơnah anai, tơkeng ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah đôč anŭn ñu laĭ, ñu ƀu đaŏ gưt ôh. Jing anŭn mơ̆n anŭn Yêsu Khua Ñu laĭ dơ̆ng anŭn, sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gơñu, kơ gih, Ană ƀu dưi ngă hơgĕt hơgĕt ôh mơ̆ng Ñu pô, pă Ñu ƀu ƀuh Ama ngă laih. Yua kơ hơgĕt Ama ngă, Ană ngă hrup tui anŭn mơ̆n. Anŭn dŭm bruă Yêsu Khua ngă anŭn mơ̆ng Ama Ñu soh. Ama Ñu jao kơ Yêsu Khua, Yêsu Khua Ñu hmâo kơdrưh djŏp mơta bruă Ama Ñu jao brơi Ñu ngă tui anŭn soh. Ama Yêsu Khua Ñu ƀu ngă mơ̆ng Ñu pô ôh. Anŭn rĭm čô ƀing ta čang kơ ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua. Đaŏ gưt kơ Yêsu Khua jing đaŏ gưt kơ Ama Adai. Anŭn Ñu laĭ dơ̆ng kơ yua dah Ama khăp kơ Ană, laih anŭn pơƀuh kơ Ană djŏp bruă Ama ngă. Hăng Ama brơi pơƀuh kơ Ană anŭn dŭm bruă prŏng prin hloh dơ̆ng. Gih amra lăng hling ček čuăk kơ tơngia. Yua anŭn yơh rĭm čô ƀing ta, ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua yua dah dŭm bruă Ama ngă ñu anŭn, amra pơƀuh kơ Ană, Ană ngă hrup tui anŭn mơ̆n, dŭm bruă prŏng prin hloh dơ̆ng. Yua anŭn rĭm čô ƀing ta đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, Yêsu Khua jing Ană Khua Yang Adai, ƀu djơ̆ lĕ ană mơnuih ƀơi lŏn tơnah anai ôh. Ñu laĭ kơ yua dah kar hiư̆m Ama pơpŭ kơ ƀing djai, hăng brơi kơ ñu tơgŭ hơdip. Tui anŭn mơ̆n Ană pơhơdip glaĭ brơi kơ ƀing hlơi pô Ñu kiăng. Yua anŭn yơh, jing anŭn bruă Ama Ñu phat kơđi kơ ƀing djai hơdip glaĭ anŭn. Ană Yêsu Khua Ñu hrup tui anŭn mơ̆n, jing anŭn mơ̆ng Ama Adai Ñu jao brơi kơ Ană Ñu Yêsu Khua, jing Yêsu Khua Ñu hmâo kơdrưh. dưi phat kơđi kơ ƀing hơdip hăng ƀing djai. Yua kơ Ama ƀu phat kơđi ôh, ƀiă dah anŭn djŏp bruă phat kơđi anŭn Ama jao pơlaih kơ Ană. Anŭn jing bruă phat kơđi, blan anai blan kơhmal, hlơi ngă tơlơi tơpă hiam anŭn, ñu anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, samơ̆ hlơi ngă tơlơi sat anŭn dŏ amăng tơlơi phat kơđi yơh. Anŭn kiăng kơ abih bang pơpŭ kơ Ană, kar hăng gơñu pơpŭ kơ Ama. Pô ƀu pơpŭ ôh kơ Ană, ñu pơpŭ kơ ană hlơi. Jing anŭn, anŭn jing ta ƀu pơpŭ ôh kơ Ană, jing pơpŭ kơ ană, anŭn dŭm bruă Yêsu Khua ngă. Kiăng kơ ta ngă hrup Yêsu Khua ñu pơtŭn ñu pơjăn ñu pô. Kiăng kơ ta thâo pơtŭn pơjăn ta pô, thâo khăp ta pap kơ tơdruă, djŏp ta bruă Yêsu Khua ñu pơtŭn brơi. Anŭn ta pơpŭ kơ Yêsu Khua, jing ta pơpŭ kơ Ama Adai mơ̆n. Ta ƀu pơpŭ kơ Yêsu Khua, jing ta ƀu pơpŭ kơ Ama Adai mơ̆n. Anŭn Yêsu Khua ñu laĭ dơ̆ng: Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, pô hmư̆ hiăp Kâo hăng đaŏ gưt kơ Pô pơđar laih Kâo ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn ta hmư̆, ta pô pơpŭ kơ Yêsu Khua anŭn, jing pơpŭ kơ Ama, jing ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Jing anŭn jing čô ƀing ta, ta laĭ hrăm mơ̆n tơdruă ta anŭn. Ta đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai, đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, đaŏ gưt abih pran jua, abih tơngia mĭn ta. Kiăng ta pơpŭ kơ Yêsu Khua, ta pơpŭ Ama Adai anŭn ta jing hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tơdah ta ƀu pơpŭ ôh kơ Yêsu Khua, jing ta ƀu pơpŭ kơ Ama Adai, jing ta ƀu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar ôh. Anŭn Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Sĭt biă, sĭt biă Kâo laĭ kơ gih, amra truh mông hăng jing tŭ ta anai anŭn, ƀing djai amra hmư̆ hiăp Pô Ană Khua Yang Adai. Hăng hlơi hmư̆ laih anŭn amra hơdip. Jing anŭn yơh, Yêsu Khua ñu hmâo kơdưh dưi anŭn phat kơđi ƀing hơdip hăng ƀing djai, mơ̆ng Ama ñu jao brơi anŭn. Samơ̆ ƀing hlơi hmư̆ laih hiăp anŭn Yêsu Khua ñu anŭn, jing amra hmâo tơlơi hơdip. Anŭn kơ yua dah amra kar hăng Ama anŭn hmâo tơlơi hơdip amăng ñu pô anŭn, ñu brơi laih kơ Ană hmâo tơlơi hơdip amăng ñu pô tui anŭn mơ̆n. Anŭn rĭm čô ƀing ta čang kơ ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, čang rĭm čô ƀing ta čang blan anai blan kơhmal, čang ta thâo lăk gŭ hmư̆ hiăp Yêsu Khua pô, čang ta lăk gŭ kơ hiăp Ama Adai. Anŭn gih anăm lăng hling ôh kơ dŭm tơlơi anŭn, yua kơ amra truh mông abih ƀing pô dŏ amăng pơsat amra hmư̆ hiăp ñu hăng tơbiă. Ƀing pô anŭn ngă hiam amra tơgŭ kiăng kơ hơdip. Ƀing pô ngă sat amra tơgŭ kiăng kơ tơlơi phat kơđi. Anŭn rĭm čô ƀing ta tơlơi hơdip ta pô anŭn, Khua Yang Adai ñu djă pioh nanao dŭm bruă hơget ta ngă, ta ngă bruă sat ñu thâo, ngă bruă hiam ñu thâo. Samơ̆ hrơi ta Yêsu Khua ñu phat kơđi rĭm čô ƀing ta. Ƀing pô ngă tơlơi hiam ñu pioh kiăng kơ hơdip, ƀing pô ngă sat pioh kơ tơlơi phat kơđi. Anŭn ƀing čô ƀing ta, ta bơni păng Khua Yang Adai, rơkâo pơpap brơi mơ̆n, čang kơ rĭm čô ƀing đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai abih pran jua, abih tơngia mĭn ta, hmư̆ pơhiăp Yêsu Khua pơtô, čang kơ rĭm hrơi rĭm mông, čang kơ tui gru Yêsu Khua, Yêsu Khua ñu hmâo kơdrưh djŏp ta bruă Ama ñu jao pơlaih kơ ñu. Bơni păng Khua Yang Adai. Amen.